Oke guys, jadi habis makan siang-siang kita ngopi dulu di Tanah Merah guys. Oke, kita coba. Nah, kalau yang ini mocha guys. Yang mocha ini warnanya lebih coklat ya. Jadi tampilannya kayak susu coklat. Susu coklat. Coba ini. Ini bukan tipe gua nih. Ini kopi campur susu, campur mocha. Jadi rasanya agak aneh ya. Kayak makan obat. Coba. Nah, enak ya? Kalau kalian yang suka rasa obat batuk, ya pesennya kopi yang ini.